Praise the Lord, hallelujah. Kristoni ta khuk taibu khuk song Friday sing tini kaitoni ko khna lainai. Samung bachap ni duini akuiso oro haini subrayung sakha. Ani mungno khui ringnai bororok no ang borok no mwthangna nei. So ani khazani ta khuk taibu khuk song. Sing poito khlai kaitoni mungno jepro ringnai kaitoni mungno jepro bajunai. Apur sing bobai mwthang jaknai. So ani khazani ta khuk taibu khuk song ya shoitan suno kebeng mung khlai tongo o kaitoni mungno bajunani bagi. Pia ani khazani ta khuk taibu khuk song shoitan no mechanai sini wansok mano kibiwe sini o tomung sitrano kibiwe sini asler mano kibiwe fadi tongke sep jarawo difficulties jarawo kaitoni mungno love line ni sung jenglai nai jefro nung ni kaitoni mungno love nai jefro nung subrai ni mungno love nai afro nung joto jaga ni phiok jaknai tei ni langma hamari kabang manai tei nung phiok jaknai.